Nā poro e hā o Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e te māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie pō, mahana toru. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau, tē ʻūʻana noa atu ra te parau tapihora rāʻau taʻero ice i tō tātou nei fenua, nō te noa ʻōmuaraʻa matahiti ʻua tātaʻipiti te faito o te rāʻau ice i haruhia mai e te mau tuani e nā reira atoʻa te mau mūtoʻi nō te fenua Marite. E riro te fare rāʻau a Kojon Tāne i te ʻiti faʻahou i tōna mau ʻūputa, te tumu atoʻa ia nō teie haʻavāraʻa i te poʻipoʻi i te tiripuna tīvira nō Papeʻete, ʻo tē hiʻopoʻa faʻahou i tāna mau aniraʻa, muri mai tō te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia raveraʻa te tahi o tāna mau tauiuiraʻa ʻīrava ture. Tē ʻuoʻuo noa atu ra te mau toa i te fenua nei, ʻia au hoʻi ia te huru atoʻa o te huru o te reva e te veʻaveʻa atoʻa hoʻi, e te nanu atoʻa o te miti, te mau hiʻopoʻaraʻa teie ʻo tē ravehia na e te tahi mau ʻaivānaʻa nō te fenua Marite, ʻo tā rātou i faʻatae e riro atoʻa hoʻi teie fifi i te tāpae atoʻa i ō tātou nei. Te piru ʻereʻere, te vānira paʻi nō Tahaʻa, teie mau ʻoia i niʻa i te paʻepaʻe i te poʻipoʻi hau i te 150 kiro tei hoʻohia i niʻa i teie mātete, hōʻē faʻanahoraʻa tei faʻatupu i te ʻoaʻoa nō te feiā faʻaʻapu vānira, e te mau ʻona atoʻa tē hiaʻai noa na i teie piru ʻereʻere tā tātou. Parau mātāmua rā, ʻaita e hepetoma, ʻaita e ʻāvaʻe, ʻaita e haruraʻa rāʻau taʻero ice i te fenua nei, nā reira atoʻa i te fenua Marite, mai teie nei taureʻareʻa nō teie nei pupu ʻori, tā tātou i ʻōpua na e faʻahaere huna mai i te ice, nō te aha hoʻi teie onoonoraʻa, tei pāpū ra matahiti i maʻiri, 24 kiro ice tei haruhia mai, e nō teie noa ʻōmuaraʻa matahiti, ʻua tāhuri roa ia te nūmera, mai teie haʻapāpūhia mai e Leina Tetoanui, Miri Tumatariri, e ʻo Marcel Bono. ʻA hiʻo mai. Hou i te 30 kiro ice tei haruhia mai teie ʻōmuaraʻa matahiti tae mai teie ʻāvaʻe. ʻIa faʻaauhia i te matahiti i maʻiri, ʻua tātaʻipiti te faito kiro haruhia mai nō te taime poto noa. Te haruraʻa hopeʻa nei tei tupu i te hopeʻa hepetoma i topa aʻe nei. Hou i te 3 kiro ice tā te tahi taureʻareʻa o te tahi pupu ʻori nō te fenua nei i tāmata i te faʻahaere huna mai. Muri mai piti hepetoma i te fenua Marite, teie mai ʻoia e haruhia nei e te mau mūtoʻi i Los Angeles, nō te raʻatira pupu Hiti Mahota te ʻohipa i tupu. Mea tāʻu e māere nei teie tere tō mātou, teie paʻi taureʻareʻa, e nei taureʻareʻa nō Hiva, e nei taureʻareʻa Tahiti, nō te fenua Aotearoa. ʻUa parauhia te parau, ʻa faʻaroʻo paʻi ia, mai te peu e tariʻa tōna, faʻaroʻo paʻi ia. Tiʻa ia ʻōna haere mai e totoa i teie faʻanahoraʻa tāʻu e faʻanaho nei. Maoti teie faʻaauraʻa rotopū i te pū OFACE tō te fenua Marite, i roaʻahia ai teie feiā e faʻahaere huna mai teie rāʻau taʻero i te fenua nei. Tei roto teie taureʻareʻa nō Wallis i te rima o te ture Marite. Il y en a, en tout cas, oui, quelques-uns. Tei te huru o te mau pupu mūtoʻi, tē vai nei te tahi roaʻahia e faʻaea nei i te fenua Marite, haʻavāhia rātou i reira, te tahi atu rā, e faʻahoʻihia mai nei ia rātou i te fenua nei. Renvoyés et ils sont jugés à l'arrivée au fenua. ʻIa haʻapūaihia te mau hiʻopoʻaraʻa e te mau auraʻa, maoti teie rāveʻa OFACE, tē faʻaʻōtahi ia, inaha i teie mahana piri i te 10 o tō tātou mau taʻata tei tāpeʻahia i te fenua Marite. Grâce à cette coopération, auaʻe teie rave ʻāmuiraʻa, rahi ō rātou feiā poroʻi rāʻau taʻero, ʻaore rā, taʻitaʻi rāʻau taʻero e roaʻahia nei. Tāpaʻo atoʻa rā teie, ʻaita teie fifi e topatopa nei. 24 kiro ice matahiti 2023, hou i te 30 kiro teie noa ʻōmuaraʻa matahiti, ʻaita te rāʻau taʻero ice e māʻiti te huru o te taʻata, nā te taʻata rā e faʻahaere huna mai i ō tātou. E nō teie noa nei, heihei roa nei, ʻua faʻatae mai te ʻauvaha ture Solène Belaouad i te hōʻē haʻapāpūraʻa nō teie nei mau ʻōfaʻi pupuhi i faʻaroʻohia na e te 25 nō te noa reira i pihaʻi noa atu i te fare haʻapurororaʻa hōhoʻa Liberty, ʻua tupu na te tahi tītorotororaʻa e ono taʻata tei tāpeʻa-roa-hia. Te ʻohipa i tupu, ʻua hinaʻaro hōʻē o rātou ʻia ʻaufauhia paʻi ʻoia nō teie nei rāʻau taʻero tāna i hoʻo, ʻaita rā te moni i hōroʻahia. E tupu te haʻavāraʻa i teie nei mau taʻata i te 13, 14 nō mē nei, e nehenehe e haere roa te utuʻa i te faito 20 matahiti e fare tāpeʻaraʻa. Taura tātou i te tumu parau, i teie mahana maha i maʻiri aʻe nei, ʻua haʻamaitaʻi atu ā te faʻaterehau fenua, te pae o te ture, te haʻamauraʻa mai i te tahi fare hoʻoraʻa rāʻau rapaʻau i Pōrīnetia nei, tē vai ra hoʻi te mau faʻatureraʻa tahito, e teie nei mau faʻaheporaʻa ē, ʻeiaha paʻi te mau fare ʻia piri te tahi, te tahi. Teie rā haereraʻa, e fāriʻihia e haʻamau te mau fare rāʻau ʻia au te rahiraʻa o te huiraʻatira. Lorenzo Marama, Mirko Vonfo te mau haʻapāpūraʻa. Nō taua nei ʻōpuaraʻa ture, ʻua fāriʻi te faʻatereraʻa o te ea ʻia haʻafaufaʻahia te rahiraʻa o te nūnaʻa o te hōʻē fenua, te rahiraʻa rātere, mau vāhi haere rahihia e te taʻata, ʻua riro te reira ei tumu nō te faʻatiʻaraʻa mai i te tahi fare rāʻau i Pōrīnetia nei. ʻAita roa atu e tauiraʻa i niʻa i te faʻatureraʻa ʻia haʻamau anaʻe i te tahi fare rāʻau i ʻō nei. Tā mātou i hinaʻaro, ʻia ferurihia te parau o te nūnaʻa. ʻIa rahi anaʻe, tītauhia e faʻatano i te mau fare rāʻau ʻia au te faito nūmera. I te pae o te mau fatu fare rāʻau, ʻua topa te hau. I tā rātou hiʻoraʻa, ʻaita roa atu teie ʻōpuaraʻa ture e riro i te haʻafifi i tā rātou ʻohipa. ʻUa ferurihia nā mua roa te parau ia o te nūnaʻa iho. De ce fait, le texte n'a rien changé. ʻAita roa atu i huru ʻē nō mātou. Te vāhi noa i tauihia, tei niʻa ia i te mau vāhi faʻatiʻaraʻa fare rāʻau. E hiʻohia ia te rahiraʻa taʻata e haere ra nā te reira mau vāhi, e mea tano roa nō te maitaʻi iho o te nūnaʻa. De la population à ce niveau-là. Nā roto i teie nei haʻamaitaʻiraʻa ture, e riro te fifi fare rāʻau nō Pōpōara i te matara. Nō te rahi o te nūnaʻa nā te reira vāhi, e fāriʻihia ia te ʻiritiraʻa o teie nei fare i te mau tau i muri nei. Te fenua nō Vavau nei, e mea rahi roa mātou. E hōʻē noa fare rāʻau, ʻaita paha e ravaʻi roa. Mai te peu e ʻiriti faʻahou ʻo te ano teie nei fare rāʻau nā tātou. Mea maitaʻi roa, parau ʻoaʻoa roa ia te reira, e parau ʻoaʻoa roa te reira. Nō te mea mea faufaʻa atoʻa nō mātou. E i tō rātou pae, ʻua taʻahi mai te tahi pupu taʻata i te poʻipoʻi nō te hau hui ariʻi, arataʻihia e tōna ariʻi iho, ia Marcel Poetei. E auraʻa e ʻāmaʻa hui ariʻi atoʻa teie nō roto mai ia i teie nei hau Paku Motu, ʻua taʻahi mai i te pū a te tōmitera teitei, nō te tītau paʻi e te mau haʻamāramarama, te tumu rātou ʻa tātarahia mai rāpae i teie nei ʻāua te nuʻu e vai ra i te ʻāua Pūtāviri, vāhi o tā rātou hoʻi i Pūhapa maoro atu. Ora rātou tiare, ʻua ruru te mau ʻōpupu pāruru roa ʻohipa a te fenua nei, nō te faʻaineine ia i tā rātou rururaʻa rahi, e tō te faʻatereraʻa hau fenua, tārenahia nō teie nei taiʻo mahana mātāmua nō mē i muri nei, e peu mātarohia hoʻi teie i ō tātou nei te mau matahiti atoʻa, nō te faʻatupuraʻa hoʻi ia te ʻaitauiraʻa, te ʻaimārōraʻa, i niʻa i te tahi o te mau tumu parau, ʻo tā rātou e hinaʻaro e faʻatae atu i mua i te aro o te faʻatereraʻa hau fenua, e aha taua mau tumu parau ra, teie mai te pāhonoraʻa a Patrick Galenon, ʻo tē uiui atu i teie nei pae avatea nei. Te tahi nō te PSG, ʻua ʻite tātou te reira nō te ʻohipa nō te CPS, tē hinaʻaro na mātou e faʻaroʻo te mau ʻohipa. ʻA tahi ïa, te piti, ʻua ʻite tātou te mau mahana, tē fifi ra te mau taiete, e tē ʻore ra te ʻohipa a tō mātou parau hoa, ʻaita e ʻohipa faʻahou, hinaʻaro mātou e tuʻu mai hōʻē faʻanahoraʻa, e tauturu paʻi te mau feiā, e te piti ïa. Te toru, e hinaʻaro tā mātou e fārerei tō mātou tiʻa nō te faʻanahoraʻa, nō te pū a te hau, te auraʻa e, ʻaita e faʻanahoraʻa, e tē fifi nei te pū nā te hau, e te faʻaotiraʻa, e faʻaoti e mātou teie pō. E rave roa nō tātou i te motu nō Makemo, inaha, ʻua tere atu tō tātou faʻaterehau o te haʻapiʻiraʻa Roni Teripai, nō te tuatāpapa i te mau rāveʻa haʻamaitaʻiraʻa te pae o te oraraʻa o te haʻapiʻiraʻa, mā te parau ānei o te tārena haʻapiʻiraʻa, te mau tātaʻiraʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e tae noa atu teie paʻi aniraʻa te ʻoire, ʻia haʻamau atoʻahia paʻi te tahi fare haʻapiʻiraʻa faʻaʻohi māʻohi i te pae Tuamotu ra, fārereiraʻa tei tāpapa atoʻahia atu i te mau ʻorometua haʻapiʻi, tae noa atu te mau metua tamariʻi, teie mai rā te manaʻo o te faʻaterehau Roni, ʻo tē uiuihia atu e Philomène Teahio Nui. ʻOia nei, ʻua ani mai tō tātou nei tāvana nō Makemo, ʻo Félix Tokorani Taane, i te hōʻē ʻōpuaraʻa tāna, mai te peu e nehenehe ānei e haʻamau te tahi pū faʻaʻohi māʻohi nō tātou i ʻō nei Makemo nei. Nō te mea, ʻaita roa atu teie nei huru faʻanahoraʻa, teie nei huru haʻapiʻiraʻa i roto i teie nei taʻamotu nō tātou nei Tuamotu. E ʻua haere mai mātou i ʻō nei nō te hiʻopoʻa, e aha te mau rāveʻa tā mātou e nehenehe e faʻaʻohipa nō te haʻamauraʻa i te pū faʻaʻohi i ʻō nei. Toe roa nō tātou i te tumu parau, ʻia au te marite e hiʻopoʻa nei te huru o te moana e tō te reva, Tē ʻuʻana noa atu ra te faʻauʻauʻaraʻa o te mau toʻa. Mau tāpaʻo ʻitehia i te moni reira, te tumu, te faito veʻaveʻa e te maraʻa noa atu ra. ʻO te piti rā teie o tāna faʻaararaʻa nō teie nei fifi i roto i te ārea 10 matahiti, fifi ʻo tē ʻite-atoʻa-hia i te fenua nei e tē ʻuʻana noa atu ra te pohe pāpū ra o te mau mea ora atoʻa i roto i te tai. Tō Māteri te poro ārai, Lucille Guichet, Hubert Liao, e ʻo Teiva Rohe. I teie vāhi o te tairoto nō Tahiti, mai te ʻuaʻaraʻa ʻumoa tiare i tōna ruperuperaʻa, te toʻa, mea 16, 10 matahiti teie nei, teie te tahi o rātou e ʻimi ra i te faʻaoraora i te tai nō roto mai i te tāʻatiraʻa Tamariʻi Pointe des Pêcheurs. C'est dans cette zone qu'on va restaurer régulièrement. Pauroa mahana, tē faʻaoraora nei mātou i te toʻa i ʻō nei, e hutihuti mātou i te rimu, 10 matahiti te maoro i rōpū i te tairoto. Maoti teie rāveʻa haruharu o te anuvera o tāna e faito ra. Nā reira atoʻa o te ʻanaʻana mahana i raro i te tai, e 30 tētari te faito veʻaveʻa, hau atu 32 tētari. E haʻamāheahea te puʻa, e tūʻana roa atu. I muri iho e faʻauaua roa atu ai, e ʻia vai maoro te veʻaveʻa o tōna ia pohe-roa-raʻa. Les coraux, au fil des années, sont pas en très bonne santé, qui on leur laisse pas assez de temps. E ʻere i te tupuraʻa maitaʻi tō te toʻa e rave rahi i te matahiti i teie nei, te veʻaveʻa, te hōʻavaʻava hoʻi o te moana, e rave rahi atu ā faʻataupupuraʻa i tupu ʻātiʻa aʻe i te ao. E mau roa ʻino te toʻa, e tupu rahi roa atu te rimu. Ou en mauvaise santé, et il y a beaucoup plus d'algues. I roto i te ava o Arutua i Tuamotu mā, ʻua haʻamata ʻē ana te aʻau i te huru teatea riʻi, mai te mea ra ē, ʻua tāpoʻihia i te one ʻuoʻuo, ʻaore e iʻa faʻahou. I Moʻorea atoʻa i te pae tua i te aʻau mea huru peʻapeʻa, e 5 e tae atu i te 10 i niʻa i te hānere anaʻe toʻa e toe mai ra, 30 i niʻa i te hānere i mua ra. Tē teitei noa ra te anuvera i taua pae ra tē ʻitehia ra i raro i te tai e i niʻa atoʻa hoʻi. Te faito anuvera i teie mahana, 29.6, 29.5 tēteri, e ʻia naeʻahia 30 tēteri, i reira te puʻa e ʻuoʻuo-roa-hia ai. ʻIa maraʻa te faito tēteri, e ʻia ʻanaʻana pūai atoʻa te mahana, tē vai ra te tahi rimu i roto i te toʻa, e faʻaruʻe ʻoia i tōna nohoraʻa, ʻo te tumu te reira nō te haʻamāteatearaʻa o te toʻa, terā tōna huru ʻia taui tōna ʻū. E nā reira noa ʻoia eʻita tōna huru maitaʻi e hoʻi faʻahou mai, te reira te hiʻoraʻa a te mau ʻaivānaʻa, mai iā Simon. I tere aʻe nei ʻoia i Reao, tei niʻa rātou i te hiʻopoʻaraʻa i te ʻānaʻiraʻa pāhua, e te huru peʻapeʻa rā rātou, ʻaita rātou e rāveʻa e faʻaruʻe ai i te reira ʻīnaʻi. À partir de mi-février. ʻAhiʻo na, ʻua haʻamata te anuvera i te maraʻa, tae roa i te faito 30 tēteri, 40 mahana te maoro. ʻIa hiʻo hōhonuhia i raro i te tai, hōʻē anaʻe pāhua e vai oraora noa ra i niʻa i te rahiraʻa 10. Te reira te nūmeraraʻa. Hōʻē ā tōna faʻanahoraʻa e te toʻa, tē vai ra terā rimu e faʻaruʻe i tōna nohoraʻa i roto i te ʻapu, pohe atu ai te pāhua. C'est préoccupant pour les Mea huru peʻapeʻa nō te feiā ravaʻai e te feiā hopu pāhua, nō te mea, te reira tō rātou iho ora. E ʻimi mātou i te mau vāhi o te tairoto e mea huru māmā riʻi aʻe te faito tēteri. E ʻape i terā veʻaveʻa rahi e faʻaruruhia ra e tātou. Nō te faʻaora i te pāhua e haʻamaitaʻi ai i te parau nō te māramarama mahana. Te reira atoʻa te tahi fifi nō te māʻa ʻapu. Pēneiaʻe e hāmani i te tahi mau tāmarū nō te pāruru i terā mau ʻīnaʻi, mai te pāhua paʻi. Il faut faire des tests pour voir si ça fonctionne. ʻAita e nehenehe e parau i te mau haʻamaitaʻi o tā te toʻa e faʻatupu nei i roto i tō tātou oraraʻa, ei pāruru nō tō tātou mau motu, ʻia pohe te toʻa, e aha ïa tō tātou huru i reira. ʻOia, mau uiraʻa nei teie i tātou pāʻatoʻa ʻia feruri anaʻe mai. Haere roa tātou i Tahaʻa nō teie nei hōroʻa māʻa vānira 155 kiro tei hoʻohia i te mahana mātāmua nō te matahiti, ʻua tupu teie hōroʻa i Haʻame nei i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te fare vānira nō Tahaʻa, ʻo tā Hitimana Kī tāpapa atu, tātarahia mai ra e Heia Tabelik. Tītauhia ʻo Ahimana e hiʻopoʻa maitaʻi i te māʻa vānira, e piti hoʻi huru e faʻahepohia ra e te faʻatureraʻa i teie mahana. Vai ra vānira numera 1, e te vānira numera 2. Nei te vānira numera 1, teie hoʻi ia vānira ʻAita paʻi tōna haʻiriʻiri aʻe iho, vai ra mau feiā ʻo faʻaʻōhie mai te ʻohipa. Vai ra mau feiā ʻaita rātou faʻataʻa maitaʻi mai tā rātou vānira. Te auraʻa, e hoʻi ʻaha mai, ʻōhie ʻoia i te ʻohipa. 30 tiʻahapa rātou taʻata faʻaʻapu nō Haʻamene, Poutoru, Faʻaʻaha e ʻo Vaitoʻare, tei ʻāfaʻi mai i tā rātou ʻauro ʻereʻere nō teie haereraʻa, tītauhia te tāreta nō te ārairaʻa i te mau ʻeiāraʻa vānira. Et même quand tu vas avec les ʻona, ça ʻAita anaʻe tā ʻoe tāreta, eʻita te mau ʻona e hoʻo i tā ʻoe vānira, nā reira i te pū EPIC. Ils prennent pas. E pae ʻona i ʻāmui mai i teie mahana, e ʻua maraʻa i te pene vānira, 12.000 farāne i te kiro. ʻUa riro te faufaʻa vānira ei tautururaʻa rahi i tō tātou nei nūnaʻa. Nō te mea, te tae tātou te taime ʻoʻotiraʻa, e riro tātou i ʻite i tōna faufaʻa. Te moni e ō mai ra tō ʻutuāfare, e riro atoʻa e tauturu rahi i roto i te mau tāpura ʻohipa tā tātou hinaʻaro, tō tātou oraraʻa. Haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa, mau ʻōpuaraʻa. I teie matahiti, ʻua topatopa riʻi te rahiraʻa māʻa vānira. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua naeʻarohia i te faito 20 tane, te tiʻaturiraʻa, ʻia haere riʻi mai terā faito 10 tane nō teie matahiti. Il y a les techniques culturales à revoir. Tītauhia e taui faʻahou i te huru tanuraʻa. Nō te ua rahi atoʻa, ʻua iti roa mai te māʻa vānira. E mea rahi atoʻa i faʻaruʻe i te faʻaʻapu vānira. Tā mātou ia fā i ʻō nei i Tahaʻa, tē fārerei faʻahou ia rātou nō te hōroʻa i te ʻanaʻanatae. Ces producteurs qui ont voulu lâcher peut-être. Nā roto atoʻa te mau ʻeiāraʻa vānira i Tahaʻa, ʻaita hoʻi te mau upoʻo o teie mau ʻohipa ʻeiāraʻa i haruhia atu ra, nā te reira atoʻa i haʻaparuparu i te feruriraʻa o te mau taʻata faʻaʻapu vānira nō Tahaʻa. E tupu te piti o teie nei hōhoʻaraʻa ananahi i te tuhaʻa patio. Tūʻaro, e teie nei heiva tūʻaro nui Pari 2024, e tupu ia i roto i te ārea 100 mahana. Fārereiraʻa o te ao o te mau haʻatūʻaro atoʻa, mai tei mātarohia e rave rahi matahiti, e nō teie matahiti nā te fenua Farāni e fāriʻi mai, nā reira atoʻa i roto i te mau fenua Farāni nā te ara, mai teie nei tataʻuraʻa o te pae o te hōrue o te tupu i tō tātou nei fenua, tei pāpū ʻua ineine te mau māʻona nō te fenua Farāni, nā reira atoʻa tō tātou mau ʻaito, nā reira atoʻa teie nei mau tohua o tei fāriʻi mai i teie nei tataʻuraʻa. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o teie tamahine Tahiti tā tātou, ia Caroline Graff, ʻoia atoʻa e pārahi nei i roto i teie nei tōmite faʻatere Pari 2024, te riro e haʻapeuraʻa nā tātou, teie mai tōna mau manaʻo hurihia mai e Inacio Ravina. Moi, ma qualité de sportive de haut niveau, Te parau nei ʻo Anne Caroline Graff i niʻa i tōna tiʻaraʻa māʻona, ʻoia tei māʻitihia nō te hiʻopoʻa i te mau tataʻuraʻa tūʻaro e tupu i te heiva tūʻaro nui, taʻa ʻē noa atu te mau rururaʻa a te tōmite, e parau faʻatiʻa atoʻa tāna nō te hiʻopoʻa i te tereraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te mau tataʻuraʻa ʻia tūʻati paʻi i te mea i faʻaotihia e rātou. Terā te piri roa atu ra tātou te pae hopeʻa o teie nei, e hiʻo mai ra tātou te parau o teie nei taote vahine Magali Chante, te vahine, te vāhi faʻahiahia, e vahine horopahi teie, tei faʻaʻati nei ʻoia i te ao, te fā Magali, te fārereiraʻa atu ia i te mau utuutu mai nō te mau motu ātea. ʻUa tere atu na ʻoia i te pae o te fenua ʻEnata mā, i Maʻareva mā, nā reira atoʻa i Raromataʻi mā, ʻo tā Sandro Lee Miriko Vonfo e haʻapāpū roa mai tātou, ʻa hiʻo mai. ʻUa tere aʻena ʻo Magali Rikitea e i te mau fenua ʻEnana mā. I teie mahana e taime tātaʻiraʻahia i tōna pahi nō te fano atu i Porapora, Maupiti e Raʻiātea, fārerei i te mau taote e tūʻati-maʻi o taua mau fenua ra. Le bateau, il est là pour aller justement Tā ʻoe ʻati nō te fano ia i te mau motu ātea, fārerei i te mau rima tauturu nō te ea, e ʻere roa atu nō te rapaʻau i te feiā maʻi. Mai te mea ra e anihia mai te tauturu e fāriʻi hoʻi ia. E ani vau ia rātou e pāpaʻi i niʻa i te tahua natirara a te tāʻatiraʻa Trait d'Union Santé des Îles, te mau fifi e fārereihia e rātou. Sur une plateforme web. ʻUa fārerei aʻena te vahine i te mau taote nō te ara moana, e ʻua tuatāpapa i niʻa i te rēni natirara, te rauraʻa o te mau fifi. Mai te maʻi poria, te maʻi ʻōmaha tihota, e te vai atu ā. E tauturu atoʻa Magali te feiā tei pohehia i te maʻi i niʻa i tō rātou pahi, nā roto i te rēni parauparau. Est-ce que vous avez eu des symptômes différents que... Oui. Ça vous est déjà arrivé ou c'est la première fois ? Nō roto mai ʻo Magali te tāʻatiraʻa Trait d'Union Santé des Îles, i te matahiti e fano atoʻa ia ʻoia i te fenua Hamoa, Meratia e Fiti. Terā, ʻua tāpae atoʻa tātou te pae hopeʻa o teie nei, e te mea te parau faufaʻa tāpeʻahia mai nō tātou, te parau hoʻi ia nō teie nei rāʻau taero ice e ʻūʻana nei i tō tātou nei fenua i teie noa ʻōmuaraʻa matahiti, hau te 30 kiro haruhia mai e te mau mūtoʻi nūmera a te tātaʻi piti ʻia faʻaauhia i tō te matahiti topa aʻe nei, 24 kiro anaʻe i te matahiti 2023, e aha na hoʻi te tumu, nō te aha teie onoonoraʻa, te pāpūraʻa, tē tāmau noa ra te pū OFAS, tae noa atu tō te Hau Marite tiʻa roa i tō rāua pae. Tā ʻoutou atoʻa nau hōhoʻa nō teie nei pō, teie tā tātou i te muri noa mai tā ʻoutou veʻa reo farāni, tē vai ia faʻanahoraʻa vevo tā tātou e matuturaʻa manaʻo teie, e faʻanahohia mai tō tātou hoa Maruki Dury, e tāna mau manihini i niʻa hoʻi i te parau nō teie nei heiva tūʻaro nui, e piri roa mai ra i ō tātou atoʻa. Terā hoʻi mā, hope roa teie nei fārereiraʻa nō tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai mātou i ō ʻoutou nā, i tātou i poroʻiraʻa ia tātou, maitaʻi nō ʻoutou e tātou, te roaraʻa o te ʻāruʻe pārahi anaʻe ra. Retrouvez ce programme en replay sur notre site internet.